Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Ketemu lagi bersama Joko Arek 74. Nih guys, saya lagi nanam jagung nih. Nanam jagung ya di ladang. Persisnya di lereng Gunung Lawu. Perbatasan antara Kota Magetan Jawa Timur dan Kota Karanganyar Jawa Tengah. Nah, di kesempatan siang hari ini saya lagi nanam jagung. Nah, di sana ada ibu saya lagi ini ya. Ini nanam jagung sambil bersih-bersih rumputnya ya. Nah, ntar rumput bisa dibawa pulang untuk buat makan sapinya, guys. Ini banyak banget kita nanam jagung ya. Manfaatnya daunnya buat makan sapi ya guys ya. Daun jagungnya buat makan sapi. Dan ayo kita tengok sapinya guys. Nah, sapinya ada di sana guys. Apa sapinya tidur atau gimana? Oh, sapinya lagi ngorok. Nih, sapinya lagi tidur. Oh, matanya gede banget tuh. Situasi di sore hari ini lagi mendung ya. Mendung tanpa udan. Aduh, mendung tanpa udan. Mendung tapi nggak hujan-hujan nih. Wow. Jadi sapinya masih tidur guys, belum bangun, masih ngorok sapinya. Mungkin nanti kalau sudah bangun kita kasih makan dami guys, sapinya makan dami tuh. Waduh, sapinya tuh lagi tidur. Oke guys ya, saya akhirin dulu sampai sini, besok kita sambung kembali. Salam buat rekan-rekan yang ada di Malaysia, Singapura, dan Amerika. Selamat siang dan selamat sore dan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.